Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бищун, абулаха, аладдул агӀда, бищун ярый противник, бищун цевесев тушман вукӀана Сафван абулев чи. ХӀалкӀараб гӀезегӀан заралги гьабуна аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже Макка бахараб къоялъ къуватгун авараг вачӀиндал, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев Сафван лъутун ана. Маккаяса гъов лъутун ана. Гъов ана Жиддаялъул рахъалде, ралъадги бахун цевехун лъутизе гъосда ракӀалда букӀана лъутизе цевехун. Гъов гъодин арав лъараб мехалъ, аварагас нахъасан битӀана гъосухъе жиндаго бетӀералда къалеб чалма. Чалмаги битӀун аварагас бичӀчӀизабуна, жиндир рахъалъан лъай кьуна гъосие, мун жиндихъе вачӀанани, дица дуе зарал гьабизе гьечӀо, дир рахъалъан дуе божи букӀине бугин абун. ТӀадеги жубана аварагас, алъул магӀна гуро дица мун исламалде ахӀулев вугин абун, дуе буго ункъо моцӀ. Бокьани ислам босе, бокьани босичӀого те. Ункъо моцӀги цӀан тана аварагас гъов, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀана Сафван. Исламги босана Сафваница, радияллагьу гӀангьу. Гьанже ислам босун хадусаги цо къоялъ, гъоб гъанимаде, давладе щвараб, гъазаваталъ щвараб давла, гӀемераб жо букӀана гъоб бахараб, цинги варанабиниги, чуялниги, гӀиязул рехъабиниги, ярагъниги. Гьанже аварагас гъо Сафванида, гӀалайгьиссалам, аварагас гьаб кӀал цӀураб гӀиязул рехъенги бихьизабун абулеб буго: «Сафван, мун гьаб, гьалъ дуе асар гьабулеб, ай дуе гьаб рекӀее гӀолеб бугищ гьаб кӀал цӀун бугеб гьаб гӀиязул рехъеналъ?» Бугин гъос абураб мехалъ гъос абулеб буго: «Гьаб, Сафван, дуе бугила гьаб». Гьанже гъодинаб мехалъ кин чиясул ракӀ хӀеккичӀого букӀунеб? Кин гъолъ чиясе асар гьабичӀого толеб? Гьале гьадинал мисалаз бачӀана жакъа щвезегӀан нилъехъе ислам. Гьаб чӀегӀераб мегежги, къокъал тӀажалги, Аллагьу акбар ахӀиги гьеб жо гуро ислам. Гьелъ ислам киданиги нилъехъе щвезеги букӀинчӀо гьеб лозунгалда гъоркь. Гьале гьаб бищун берцинал тӀабигӀатал гьоркьоб ккун буго жакъа нилъехъе ислам щвараб, гьелдалъун буго ислам нахъего хутӀараб.